Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, Meir 1 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, házar házar Rohingya musolman ókkol mari félaiyé, rep goijjé, torture goijjé, arrest goríyore baade yó Rohingya ókkolor mamalat mazé NLD re hosúri no dibálla buli hoiyóre Frontier News ot mazé title diyóre lekér. Hás gorí Arkan State or fózzatolla buli NLD re hosúri no dibálla buli hoiyóre Frontier News ot mazé title diyóre lekér. Kintu hotá yiánore hone hoiyé dé híyan cúndor gorí buzáiyore no leké. Bormar kuna kuna larái ódde hétolla buli Amerikar torfóttun larái iínoré bon goríbolla buli JMCU r bajetolla buli hoiyóre 6 miliyon Amerikar dholar modot goijjé dé yiánoré zana giyé. Ek bosóror bajetor thiañ 6.5 miliyon foijjonto Amerikar dholar estemal goríbolla buli ejazot faiyé buli hoiyóre JMC r Atwayemu Wonnu Aung e RFA News ot mazé hoiyé buli hoiyóre leikké. Bormar zalem hókumote arekkán noiya torika loiyóre Rohingya ókkolore toziya diya cúru goijjé. Hás gorí Mongdor uttore doine Butidongor kessú elakat ar Yatte Dongon mazé noiya Rohingya ókkolore dhahañtor baza di diyóre gereftar gorá cúru goijjé buli hoiyóre farilla ókkole hoór. Zará dhahañti gorér itará mourar bútore táker, kintu farattún kessú manúic ókkol itarálloi talukat asé buli hoiyóre noiya gereftar gorér buli hoiyóre farilla ókkole hoór. Bormar zulumore bordac gorí nofariyóre Bangladecót aiccé dé Rohingya rifuji ókkolor bútottún Leda hoiyóre zaga ziyán asé, yiánottún kessú Rohingya ókkol eksiden óiyoré becá-becí tokolifor hálotot mazé asé buli hoiyóre zanai der. Zodi faredde óito gilé joldittú joldi modot goríbolla buli aros gorér. Eçé duwá nombor diya zar, edin uán mazé tazarot gorí baade kessú modotoré zará zulum háiye ar tokolifot mazé asé, itarár héçe zafán goríyoré modot goríbolla buli aros gorér. Nombor híin óilde 01868067715. Aró uggúa diya zar, 01860439791. Rohingya ókkolor mamalalla buli Indonesiaye Bormar hókumot loiyóre eggúa óiyoré kessú Rohingya ókkololla ham gorí zar, kintu Malaysiaye aij foijjonto Bormar hókumotoré hosúri diyat mazé asé Rohingya ókkoloré zulum gorédde yiánolla buli. Bormar koumi fózzatore uzal doiya bottuwor Wirature ziyólot di faribó buli hoiyóre Bembor bottuwor uggúaye hoiyé. Kiyólla hoiyé dé héen goilé, Wirature ek bosórolla buli gal bon gorí diyé dé thaimor mazé Tenga Maha Nayekar ordaroré no maniyoré lagatar mazé muk bañdí bañdíyoré CD niyalai niyalaiyoré boyan ókkol, furan boyan ókkoloré ódode koumi fózzatore tulíbolla buli kucíc gorédde hétolla buli ibáre ziyól di faribó buli hoiyóre Bembor bottuwor uggúaye hoiyé. Koumi fózzatola bottuwor Wiratuye dhoilla bodhoilla torika loiyóre ódode boyan goríbolla súrot gorédde thaimor mazé kessú kessú zaga ókkolor mazé ibár boyanoré bon gorí raikké buli hoiyóre yó lekér. Guzori giyé dé Februarir 1 tarikor mazé Pattingor mazé yó ibár mocora goittó no dé, yárbaade Februarir 9 tarikor mazé yó eggúa mocora goittó saiyé, ibá toó mocora goríbolla no dé, ibár boyan goríle koumi fózzat uçí aiyé dé hétolla buli bon gorí raikké buli hoiyóre yó hoór. Myanmar 24 News. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba.